Karoku ipagabung ma mulai sian jae sampe sian julu na dong do. Namun na dilehen ni Allah, na mandapot suruhan ni Allah, petunjuk sian Allah, hita dope na hadir on. Kemudian nanggo uengot be sanga tiga na au masuk tuson ma songon na lupa au. Na jelas uengot na parpudi i ma na terakhir, ate da. Na parpudi i ma na terakhir. Harana on hadir au sonnari ma songon na bahat huida, madao huida peningkatan. Madao huida martamba hita. Makana sandok na hadir, ma ison huida sude boti ma da. Tong, on mando pire pe sanga pe pambolak, anggo hamu bagian ina nami, kon na di aha do ma, kon na dipabolak do ma. Te anggo hami halak layon, baya. Ile, tarlek semua. Leng na si lima simanjujung on ma huida boti ma. Mudah-mudahan nian hami da bolak layon tarsongon i ma, marpondok pe huida tarsongon i ma. Anggo leng lalu ia dope tu lopuan nangkan na i ronang nia go marpondok. Te anggo dung do merkat-erkat pardalan i pe, oto ia do. Marpondok ma da umang nia me. Tai anggo leng likas, au soni ma na huida boti ma da. Antong jamaahku si urang lobi 80 halak. Halak lain pitu me, pitu simanjujung me. Antong sakali nai hita ucapkon syukur alhamdulillah atas rahmat nikmat dohot ridho nilehen ni Allah tu hita. Kemudian selawat dohot salam tu junjunganta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dohot lafaz Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nangkin amanta Oji na ro sian Siaborhoan dalan, na podo lupa-lupa au arkat ni selawat tibbil qulub i nia. On pe ita lagu aja do sari dia bang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha walhamdulillahi rabbil alamin. Salah satu guna ni solawat inang, tarmasuk ma i ise na bahat mambaca solawat, ise na jotjot mambaca solawat, malambok ate-atena. Lambok ate-atena i molo tahlil pakaras muda. La ilaha illallah. La, maudalan ma muda. Tenggo solawat ngali ma ate-ate. Makana molo sapai alak, molo dong umpamana na baru-baru tuo marsapa. Aha do maroamu nggo ubatku, harana na tiop ari amba da sajo do panakmu ni umpamana. Aha ma ubatku muse nggo, pabahat kamu maen marsolawat. Au ra amang boru soni do i. Pala got amba da hami, yuk solawatan yuk. Allah. Langsung ala marjana jadi marsolawat, marbada ini. Nggo pala rame jokko marsolawat, ini do berlalu marbada ini. Atau maradu inang sasudena. Kemudian nomor 2 na aha dope guna ni solawat i, partaliat tu Rasulullah. Aha maksudna? Patanda ma inang ibamu tu Rasulullah di dunia on, so itanda Rasulullah hita tokkin nai di akhirat an. Anggo na so jungada dipatanda i, salagi na markoum, ima gunana na jolo ioban orang tua niba i iba tu mora niba an. So itandaan ma tulang niba i, so itandaan ma koum niba i sasudena. Musim na jolo mardalanan. Apalagi dong siboru tulang niba. Jadi ioban ma, oban makana ioban orang tua niba i. Tenggo jaman sonari mardalanan ma songon na mabok. Na jolo mardalan pat ra sadari tu kouman markunjung biasa dei. Nggo sonari muli-muli momo dalan i, muli so dong be alak na mardalanan. Isuru pe dakdanak i sonari ke tu tulang ma nia, losok roa nia. Aso, harana on ma jaman mamarbalik, mamarputar amang inang. Maradu inang songon i amang nami sasudena, antong ima masalah tusi, sajom nai do mandi waktu. Antong aha do ma siluangku sanga pe aha do ma kaji na got palajaranta amang inang di ari na sadari on. Au mangido maaf, au mangido izin na sagodang-godangna, nanggi uengot be sanga naha na pardokkoni mula mangaji au dison. Nanggi uengot be harana 2 taon lobi ma rohangku na mangisi dison ate da. 2 taon lobi ma. Mulai do rohangku nggo ulang pala tu 3 taon, tu 4 taon pe. Harana pertama kali disikirin au taon 2016, me sapai abang on me puaso be. O guru, bisa dei kira-kira mangaji tu As-Safinah, na boto on. Rupana memang nyatu, habis arrayo ni undang ia mau pertama kali tuson. Anggo kaji pertama uengot dope. Aha ma kaji pertamaku ketika pertama kali mangaji son, ima pesan ni Rasulullah tu si Aisyah, ulang jolo modom sebelum mangarejohon opat hal. On do ma na uengot, paling kodi na uengot bibe. Au memang panyakitku amang inang songon i ma. Asal ma lupa au lalu do na uengot. Hamu songon i dei. Berarti sarupo hita musu inda. Au memang songon i, asal ma na uengot lalu do lupa au. Antong songon i nasa binoto ma jungada dongan kubahas dison. Boti lancar kaji karna diulang mula teda. Boti na mangkobar i pe na mangkobar ada di na leti do tagi do lala hamu. Amben molo umpamana kaji i tar dua kali dope bahas i. Bisa jo. Te sapatu kan nang dapot ia da. Na mangkobar i pe na isa jo do. Makana on pe amang inang mangido maaf au, apakah jungada do hubahas atau inda? Na jelas on ma jungada do, na so jungada on ma na got kajionta. Molo jungada mudah-mudahan palancar-lancar na ita teda. Aha ma kajinta di ari na sadari on, amalan keseharian do. Amalan keseharian ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harana tong didokkon Allah di bagasan ni surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Madung ulehen ma di hamu, sesungguhna di diri ni Rasulullah i adong disi contoh taladan di hamu. Songon dia do maksudna, contoh bo Rasulullah i dalam kehidupan, insya Allah salamat ma i. Mancontoh Rasulullah ma na so dong rugina. Anggo icontoh ho na i samping bagasmi belum tentu salamat. Tenggo mancontoh mangikut Rasulullah, maka keselamatan ma insya Allah dunia dohot akhirat. Aha ma dohot contohonta i Rasulullah, amang inang, di sada pandapot, adong pitu sunnah ni Rasulullah dalam keseharian na so jungada itinggalkon Rasulullah. Gok do na memang sunnah ni Rasulullah. Marribu bahkan non marjuta anggo ditelusuri sunnah ni Rasulullah i. Tai na pitu on so momo ingoton. Anggo umpamana dokkon on 2000 sunnah ni Rasulullah, ra ma na elek roa. On pe na pitu on. Menurut sada penelitian pandokkon ni ulamanta, selama mangolu Rasulullah inang amang, na jungada ditinggalkon Rasulullah dalam kehidupan nia. Na jungada tinggal dibaen Rasulullah, na jungada na diamalkon ia dalam kehidupan. Sahebat-hebatna songon dia pe ro tu Rasulullah pangalahoi, sahebat-hebat songon dia pe aluarna masalah na dialami Rasulullah. Anggo ita kadang-kadang jangankan manjalo sunnat na lima waktu i, molo kehe ziarah, molo kehe manopot korja, hampir do da marlangka. Tai padahal songon idokkon nangkinan i, nanggi na manusia na wajib ia isida. Sugari nangku si ro ia pe leng na lalu do horja ni dongan. Ro pe ia tusi kadang-kadang na mangkatuk-katuki do. Songon i pe anggo sumbayang arwang do i mana. Tinggal do marsitutu. Antong Rasulullah, pitu sunnah ni Rasulullah on, mudah-mudahan taramalkon kita dalam keseharianta. Ate amang inang. Giot do hamu patidaon dongan. Mudah-mudahan tong rap ita amalkon mana ate. Pitu sunnah ni Rasulullah na senantiasa dikarejoon ia, na jungada tinggal tiop ari on. Keseharian, sunnah keseharian ni Rasulullah. Aha ma nomor sadana guru? Nomor sadana Rasulullah memulai harinya, memulai ari ni Rasulullah i pangkalia ma dohot solat tahajud. Aha nangkin amang inang? Solat tahajud. Bahkan tu Rasulullah, solat tahajud on hukumnya wajib do tu Rasulullah. Tai anggo hita tu ummat nian sunnah muakkadah. Sunat muakkad do nangkinan i, sunat na sangat dianjurkon. Asal ma sunat muakkad adong dibaco kitab, hukumnya adalah sunat muakkad. Songon solat rawatib. Hukum solat sunat rawatib adalah sunat muakkad. Aha dimaksud ni? Na jungada ditinggalkon Rasulullah iba. Asalkon ma sunat muakkad. Na jungada ditinggalkon Rasulullah iba. Makana on pe solat tahajud on tarmasuk ma sada sunat na so jungada ditinggalkon Rasulullah. Dohot di sada pandapot inang, Nabi Adam pe solat, Nabi Idris pe solat. Sementara solat lima waktu turun wajib tu Rasulullah dung marumur 51 taon dope Rasulullah. Ma 10 taon Rasulullah diangkat manjadi nabi dohot rasul, na pola sumbayang lima waktu Rasulullah. Aha dope karejo ni Rasulullah? Mangajak so beriman manusia. Mangajak so beriman tu Allah manusia. Ibe ma makana ma 10 taon Rasulullah diangkat manjadi nabi dohot rasul, na pola dok solat lima waktu. Dung 11 taon dope ia dipanggil melalui peristiwa aha ma i? Isra. Pintar ulala muda. Melalui Isra wal Mi'raj, maka dison ma dope baru diwajibkon solat lima waktu. Antong sumbayang aha de guru na ikarejoon ni para nabi dohot rasul i? Tai ma 11 taon Rasulullah baru dok sumbayang lima waktu. Tong solat aha de? Sebagian pandokkon ni ulamanta inang adalah ima solat tahajud do na ikarejoon ni para rasul i. Baru aha dope? Solat hajat. Aha do solat hajat? Solat adong hagiotmu. Tarsongon i ma da. Makana, na pertama na ita pe ita mulai ma, hita pangkal ma satiop ari mangalami kehidupan on, melalui kehidupan on, ita mulai ma arinta dohot solat tahajud. Ma jungada dongan ita karejo solat tahajud on? Yakin au, nanggi dong be na so mangkarejohon kita na hadir on solat tahajud. Tai dison so lebih ringgas kita mangalaksanaon tahajud, hucaritoon jolo labona, ate da. Harana kadang-kadang anggo na iboto labona, na isi roa mangkarejoonna. Anggo na binoto tarsongon na marsaba de. Ije de roamu ita baen, onom opat de sanga opat onom. Ita saba. Kan beda tong. Aha de beda ni opat onom dohot onom opat? Konggo batonong unjogal boto. Au dabu-dabu na giot ninna kona dayok do tong ulang baen onom opat. Ado opat, opat onom. Undayok sotik. Molo au giotku anggo dabu boto nang giot na dayok kona jogal berarti. Ai ma na bosang ai hamu dong. Aduh, tarsongon i ma. Binoto labona, binoto untungna. Aduh, aha ma labona guru molo solat tahajud au? Idokkon Allah di bagasan ni surat Al-Isra. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di sebagian bornginmu malammu, baen kamu ma karejo kamu ma solat sunat tahajud sebagai amalan na sunat di hamu ni Allah. Molo ikarejohon ko solat sunat tahajud i, molo rutin dikarejohon ko solat tahajud i, aha ma dibaen Allah? Ibaen Allah ma, disadiaon Allah ma di hita. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Ibangkitkon Allah, ditempatkon Allah ma hita tongkin nai di tempat na terpuji. Ibaen Allah ma golonganta golongan orang-orang yang terpuji. Di dunia on inang amang, tu dia pe iba sikola, ipasikola ho paompumi, ipasikola ho anakmi tu Amerika Serikat, tu Moka, tu Syria, tu luar negeri. Na adong universitas na mambaen wisuda nangkinan ni mahasiswana, ima wisuda maqaman mahmuda gelarna. Nda dong. Tai adong sada universitas ni Allah na marimbar sanga ese mahasiswana. Na lobangon jadi tola, na tobak-tobak pe tola, kemudian na poso-poso to sude tola. Na kariting guru, kariting pe tola. Antong bo songon i aha do golar ni sikola na i so diwisuda Allah iba gelarna maqaman mahmuda melalui universitas solat tahajud. Ibangkitkon Allah ma iba tongkin nai dohot halak-halak na terpuji. Salagi di dunia on amang inang, na tabo ma da na ipuja-puja i da. Ambet keluar aek ni mata ni alak waktu na marile-ile. Tentong na isanjuk-sanjuk ma. Amanta na sidenggan roha on, na malo baya marko, padahal na mambola-bola sajo karajonya. Tai dokkon ma na malo marko dan sebagainya. Sahalak ia pe mangerjep masih. Tentong na isanjuk-sanjuk ko. Ise de na so jop rohana isanjuk na mangolu. Makana molo hita di hangoluan on so jop roha ni alak iba tarmasuk ma i ulang ko polit manyanjuk. Jondek kan na jogi mantong jilbab on na. Padahal nda ia na lomlom ipakeon muse na rata. Rata lom jondek kan jogi na dah. Mikin ma ia. Tarmasuk do i pahalo adalah idkhalus sururu fi qulubil mu'minin. Tarmasuk do i salah satu amalan na jop roha ni Allah mambaen kabahagiaan jop ni roha tu ate-ate ni alak. Makana on dengkang na jop pala tong ipake ho i dada jilbab na rare jo, de lalu de tong. Maka jop ma roha ni baru selanjutna ni puji ni ho kanggo marutang do yo baru na ujung. Isanjung ia pajolo baru kumolos dia rupana. Ipe tok kaji de. Molo porro hamu rambutan na i samping bagas nia, ulang jolo, ulang do pangido rambutan i. Ate-ate ni bayo on anak boru do ulos na dapot ko. Juguk i do i tangga simi. O uak, ninna tong, ompung, o eda ade. Te uida songon na juguk korokku botol na loja do te ida na titi arut aso-aso. Anggo memang tong matobang memang lek karas do uida ho da lenggo do uida ima da. Makana anggo di torok ho ma na paling denggan, ho ma na paling jop roha ni alak sude da. Mamak mamekkel-ekkel warta ta. Te marbatu ida rambutan te. Anggo na apa lagi be. Nang ike buat nda ni be. Ke rurus ni mo ni gore. Aso madapot ko roha ni. Iya ta. Makana molo dong hagiotmu tu halak lain, ulang do pangido. Bia do. Ma baen jolo jop ni roha nia sampe martata-tata yang dapot ko. Anggo saro i tong namu na hodokan dope kancaba, manabusi on, manabusi ini, manabusi itu, di nai de. Antong on pe kaji do on, betul dah. Adong. Na pertamana adalah salat tahajud. Adong sada gurunta, guru besar di Universitas Sunan Ampel Surabaya. Betul si inak Surabaya. Di Simpang Gajah belok kanan. Surabaya Jawa mantong. Golarna Profesor Doktor Muhammad Saleh. Aha ma iteliti ia ma boto inak solat tahajud on. Aha do lakni rahasia ni solat tahajud on. Di samping maqaman mahmuda dilean Allah golar niba, iteliti ia ma aha ma guna ni solat tahajud on lakni di hangoluan on. Di kehidupanta on aha ma gunana. Rupana amang inang, iteliti ia ma, ipio ia ma da siswa 40 halak. Anak sikola 60 halak, baru ibaen ia ma, icarter ia ma saro soritana sada rumah sakit, sakamar. Aha ma on, ibaen ia ma ikarantina golarna. Maksudna di bahasa karantina, mok familiar do on, mok terkenal di dung ro si Covid. Dung ro si Covid, sotik-sotik karantina, sotik-sotik karantina. Madung ba jotjot didokkon kalak on di masyarakat, makana au pe bope tobang-tobang hamu dokkon karantina, na pala adukan na asing dalam hidup. Jadi ulang te ulang baen tokkin nai goar ni parumaen si karantina. Aro si karantina mata baen goar ni pahompunta nai mujeges na lo. Aduh. Jadi ibuat ia ma sada di sinak tinani, ibaen ia ma 40 halak di siswa dengan catatan on ma na got teliti on i. Salama 40 ari ulang jolo tinggal solat tahajudna. Salama 40 ari anggo bisa ulang tinggal solat tahajudna. Tai molo tinggal sakali pe solat tahajudna na tola di kamar nangkiningan na ipasadia ia pe rumah sakit. Maka di hari pertama, kedua, les sumbayang tahajud dope siswa na 40. Tai rupana di ari patoluon adong ma na lima halak na sumbayang tahajud be. Kemudian masa poken, masa 10 halak, masa poken berlalu, masa 10 halak tinggal nangkiningan solat tahajudna. Tinggal piga nai do ma siswa on? 30 nai do ma na mangkarejo. Tibo-tibo ma 15 ari berlangsung, tinggal 20 halak nai do ma siswa na mangkarejo solat tahajud. Mabahatan na tinggal. 30 ari, tinggal 30 halak ma, 30 halak out nangkiningan tinggal solat tahajudna. 10 halak nai do mando na gonting, na tinggal di rumah sakit on. Kemudian 5 ari nai do ma so gonop bilangan, tinggal lima halak nai do ma na mangkarejo solat tahajud. Intina sampe 40 ari na sanggup mangkarejohon solat tahajud inda tinggal, hanya dua nai do ma sian na 40 halak. Dua halak nai do ma na sanggup mangkarejohon sampe salose i ma solat tahajud i. Maka ipareso ma ison ma da rahasia ni Allah i. Dioban Profesor Doktor Muhammad Saleh mon, kemudian dipareso mon. Dibaen icek ma kesehatanna, icek ma akal pikiranna, IQ-na, memang jauh lebih cerdas orang yang solat tahajud dibanding orang yang tidak solat tahajud. Kemudian jauh lebih sehatan siswa na dua halak on dibanding halak na gagal solat tahajud. Rupana salah satu manfaat solat tahajud i adalah dilehen Allah kesehatan di hita, baik jasmani songon i rohani. Pamatangon ma sehat, kemudian ate-ate matena. On ma manfaat ni solat tahajud i. Aha ma i? Sehat dibaen Allah, kemudian tonang ate-ateon. Apalagi jaman saonnari na marsak, mursuk, mersek, i sajo do ma na terjadi di hita. Aso, apalagi umpamana adong na solot di roha umpamana, maka na marsak sajo do, gari mate anak boru, gari obaron bayo anak bayoan, gari songon i, lipat anak, nara lipat. Mur marsak iba baen na muse. Antong boso inang, bia de carana guru so tonang do ma na mangolu on, so tenang do ma ate-ate on, tarmasuk usahona adalah jangan tinggalkan solat tahajud. Solat tahajud ma inang termasuk salah satu amalan ni Rasulullah na so jungada tinggal dalam kehidupan sehari-harinya. Hita pe mudah-mudahan ulang tinggal solat tahajud i be. O guru, bia de solat tahajud on? Angkon jolo modom di au, sanga tola di au nangkinan i, habis sumbayang isya solat. Na paling jege santong inang mangkarejona di sepertiga malam ma. Jam piga de? Jam 2 tu jam 3. Ison ma sugari na paling jege. Tai umpamana jam 12, au guropok roak nang otau na jam 2 tu jam 3. Au pala modom na batte sajo do nia. Aso, makana anggo songon i karejoon ma habis sumbayang isya. Habis sumbayang isya aha dope solat niba? Pertama solat rawatib antong ba'diyah isya. Habis ba'diyah karejoon bo solat tahajud. Ima dua rakaat. Habis solat tahajud baru tutup dohot witir. On ma sugari na degesna. Pala tibo-tibo jam 2 borngin, mohon maaf, got tu kamar mandi ho. Ah, leng na ngot ma au baya sumbayang ma ala ramu, tola de. Tola, buka muse dohot tahajud, solat tahajud iba, baru tutup muse dohot witir. Harana didok Rasulullah tong, ij'alu solati, jadikan kamu ma solat malammu witro, yaitu dengan solat witir. Itutup ma solat malam niba dengan solat witir. Makana songon i ma cara pambukana. Maradi nang sasudena, tai di sada pendapat, anggo na jolo modom iba nai dokkon solat tahajud. Ah, dok qiyamul lail berarti. Daripada na do, kinan masuk nangkinan. Mabiar iba umpamana na ngot tonga borngin bagusan habis sumbayang isya langsung dibaen dohot tahajud. Sada, na pertamana, piga nangkin amalan ni Rasulullah na got tarangkononta i? Pitu. Na pertamana aha golarna? Solat tahajud. Nomor duana, sunat ni Rasulullah na so jungada tinggal dalam kehidupan sehari-hari nia. Dung solat tahajud, golarna nomor duana adalah na jungada tinggal dibaen Rasulullah, ima solat berjamaah. Solat berjamaah. Adong dapot au sada gurunta na baru ro mulak sian Yaman. Sian Yaman, on di luar negeri, di Timur Tengah, sikola ia. Di Timur Tengah sanga pe di Yaman, amang inang, nanggi songon hita on suburna. Anggo hita on porroha marsaba adong, parsabahan porroha markobul adong, anggo si Padang Pasir tandus do. Nanggi bisa marsaba songon hita on, ummomo dope hangoluan di hita on sebenarna dibanding dia. Iba na dokkon ni halak da Indonesia on ima sorga dunia. Aso di Indonesia on diabukkon tungkot mangolu do i. Ima simarata. Di hita on ma, on ma salah satu karunia ni Allah di hita mangolu di Indonesia on. Momo suan-suanan. Tai songon i pe ambet ke anggo songon i maol di hita on leng markancit-kancit maol hangoluan i. Rupana idokkon gurunta na baru mulak sian Yaman i, bope di Yaman nangkinan i disi maol sumber daya alam, na songon di hita on momona, tai anggo ngolu ni jolma tenang tentram disi. Rupana rahasia ni alai di Yaman on adalah warga Yaman, negara Yaman on, halakna na suka solat berjamaah. Halak halai disi rata-rata di anggo na solat berjamaah na sempurna lala halai sumbayang. Anggo na solat berjamaah na sempurna lala halai. Songon dia ma carana? Habis na ro solat berjamaah adong sada bayo, tiba-tiba ro tu masojid i, ida ia na adong donganna solat berjamaah, idongan ia di solat berjamaah. Ima hebatna. Pokokna di sadun rata-rata madung tarsongon kewajiban do lala halai solat berjamaah. On ma rahasiana so makmur nangkinan i, ima aha do golarna negeri Yaman. Makana Rasulullah sagenting-genting ni parkarejoan dalam peperangan pe Rasulullah sai na hebatna solat berjamaah do Rasulullah. Ibaen na adong di bagasan ni kitab i golarna adalah aha ma i, solat khauf. Aha do solat khauf? Solat takut. Ibaen na anggo Imam Ibnu Ahmad, Imam mazhab Hambali, anggo di alai solat berjamaah i wajib do i. Wajib, berarti anggo na solat berjamaah hita mardosa. Anggo alai solat berjamaah wajib do i. Aso, dalilna idokkon Imam Ghazali, sedangkan di paporangan pe Rasulullah solat berjamaah, apalagi ma waktu tenang. Tong hita pe maka tenggo di Imam Syafi'i, solat berjamaah i anggo alai goarna, hukumna adalah sunat muakkad. Jadi, so nomor duana solat, kaduana amalan ni Rasulullah na so jungada itinggalkon ia solat berjamaah. Ise na solat berjamaah dohot ko inang, solat berjamaah sakali, 27 kali lipat ma pahalona dibanding na so solat berjamaah. Ligin nai tabaen kali-kali na jolo. Berarti sadari saborngin piga noli deba sumbayang berjamaah, solat wajib? Lima. Berarti molo lima kali iba solat berjamaah dalam sehari semalam, berarti anggo songon i, angkon 27 ari ma halak sumbayang na berjamaah baru sarupo pahalona. Mangarti do i nangkin na idokkon on? Sada te kan 27 derajat nangkin pahalona te da. Sakali ho sadari ho na tinggal solat berjamaah, angkon 27 ari ma halak sumbayang na sumbayang berjamaah, ia i bagas ni acca jo. Angkon 27 ari ma ia sumbayang baru sarupo pahalona. Molo sataon ko inang solat berjamaah na tinggal, angkon 27 taon ma halak mangolu sumbayang inda berjamaah, ia so sarupo pahalona. Makana sangat rugina halak na so solat berjamaah, saja rugina. Makana salah satu lipat ganda ni pahalona solat i adalah angkon solat berjamaah iba. Makana amang inang, on ma salah satu solat sunat na so tinggalkon Rasulullah. Molo ami guru, ia adaboru on tu masojid di ami. Adong sebagian guru mandokkon na tola tu masojid. Amang inang, songon on ma na mandokkon di hamu tu masojid do hamu. Tu masojid. On molo idokkon di bagasan ni kitab Al-Fiqhul Islam wa Adillah, opat hal ma anggo adong di hamuna opat hal on, anggo inang tu masojid hamu be, na pade tu masojid be. Tai anggo na so adong di hamu opat hal on, anggo i tu masojid ma hamu. So dapot 27 derajat. Aha ma i? Na pertamana adaboru inda tola kehe tu masojid, na pertamana molo inda aman daerah i. Umpamana, molo kaluar adaboru inda aman keselamatanna, na itangko, na iculik, mohon maaf, na iperkosa dan sebagainya, anggo inang si tu masojid hamu. Anggo na aman, tai anggo di hita on ra pusa aman-aman ni daerah ma di hita on termasuk. Adong, berarti na termasuk daerah on anggo songon i na so aman. Sada, nomor duana, ise dope na so tola tu masojid adaboru, songon dia dope keadaanna, apabila mardakdanak na menek. Mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Apabila na marbargot dope anakmu, ninna ma jo mandokkon hata kasarna. Aso, harana naron waktu sumbayang ho, ia ma umpamana got songon i got marbargot tibo-tibo ho sumbayang, akhirna ngair-ngair anak niba, inda adong, inda tenang anak niba di bagasan. Tai anggo na so marbargot be ho be, maka anggo i tu masojid ma. Dua, nomor toluna. Aha dope nangkinan nomor toluna? Ulang gara-gara tu masojid tinggal kewajibanmu sebagai suami, sebagai istri. Dia maksudna, molo got tu masojid ko ompu alaklai na tu masojid, parmisi tu sia. Mau kucokkon do indahan, mau masak do, mau kumasak do gule, tinggal mangungkap sajo, mangungkap sajo mau. Tola dia adong tu masojid. Ke mau. Tai anggo umpamana, na podong ma indahan pe na podong masak, iligin umpamana tesmia pe na podong jangana, ingkayu pe na podong masak, tai tanda ko di masojid on. Salahku na rajin tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sementara tak kulaparon bayo. Inda pahala na dapot bebebe. Ando ca. Orang ia tak kulaparon di bagasan on marratik-ratik. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Antong, mapiga nangkin to? Molo got tu masojid ko inang, bereskon jolo nangkinan i ma masalah sanga pe kewajiban. Makana waktu mangaji pe hamu, jungada kutorangkon, waktu mangaji pe hamu sebenarna, molo ro parintah ni ompu alaklai, geran do mantak hamu mangaji. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ompui, ba. Baen jolo tesku ompu i. Sadaqallahul azim. Ibaen ko. Genan dope sadaqallah daripada patorus ko. Aso dua pahalomu. Idia ma seolah-olah Yasin i inang madung dibaen ko, ma ibaca ho do i sampe tu jauh. Aso di ate-atemu nangkin nanggi dong sian awal niatmu got mambaca Yasin dua ayat. Nanggi dong di ate-atemu mambaca Yasin satonga. Adong di hamu marniat jungada mambaca Yasin olat ni tolu ayat, 10 ayat? Au sapangbotoanku asal ma ijama ia Yasin i okkut sampe tu jauh ni. Kecuali adong umpamana sesuatu hal na ro halangan. On pe nanggi dong rohamu nangkinan Yasin i dibaca olat ni tolu ayat. Tai bia ibaen. Pas dope tolu ayat, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Tolu ayat dope baca ho ma ro perintah ni abang godang. Makana sadaqallahul azim. Seolah-olah Yasin madung dibaca ho sapaling. Sada, pahalo na dia dope do guru nomor duana? Nomor duana dapot ko pahalo taat tu suami. Hamu da boi inang karejomu, dung do dijagit ompu halak lai nikahmu, maka surgomu marpinda ma tu rido ni suami. Anggo do panggoa mi halak lai tu ise de, rido surgo nami adalah di bawah rido ni kedua orang tua, orang tua nami. Makana ulang pabada halak laimu tu umak nia. Anggo ipabada ho halak laimi tu amboumu sanga pe tu umak nia, songon i ma ho na padao surgo nia. Songon i ma ho na padao surgo nia sian nia. Antong hamu, makana dung ijagit najolo, ijagit uda i najolo inang akad nikahmu, maka surgomu terletak di bawah rido suamimu. Tong bia deng muse, ibaen na kadang-kadang idokkon gurunta i, maka molo dong halak pitu kali tumoka pe anak boru i, anggo na durako do tu suami nia, na martarimo, kemudian da holan narga. Tai anggo dong do baen anak boru, saja taatna tu suami nia, pas maninggal anak boru on disaksi halak lai de. O Tuhanku, au ma sebagai suami ni anak boru on, ya Allah, ambo mohon, au bersaksi halak na denggan do, ya Allah. Halak na pade do, ya Allah, halak na taat do tu suami dohot tu ho, ya Allah. Au ma saksina, dakhalal jannah. Makana mulai mulak pe mangaji pangido ma bia de kira-kira tu inai mangaji. Molo pajolo au saksi au danda. Iya copat do i. Aso. I ma tong pertamana. Aduh. Jadi genan dope mantak na mangaji Yasin wal Qur'an. Ada pe pahalo pertama, pahalo seolah-olah ma ibaca ho Yasin on sampe turjaon. Kemudian pahalo nomor duana adalah pahalo taat tu suami. Tai anggo pada kenyataanna, nanggi songon i dibaen hamu. Yasin wal Qur'anil Hakim. Oh, ibaen ma jolo kopingku. Innaka lamina. Ipagogo ia ma. Ulang disoro-suruan. Ise na karas partatana berarti songon i karejo nia na. Aduh, maraninang sasudena. Nomor duana adalah sholat berjamaah. Jadi tong jolo hamu sotik so ilir rohamu, so por rohamu, sanga pe so jop rohamu sholat berjamaah. Nomor aduana di sada kisah amang inang mula-mula ro syariat sholat berjamaah di Madinah. Di Madinah dope da boi nang sholat berjamaah disyariatkon. Anggo di Moka olat ni sholat lima waktu dope. Aso, tai molo tarboto sumbayang para sahabat i Moka, na iduruskon ma tu Rasul sendiri. Iduruskon ma tu sia kotoran ni unto, iduruskon ma tu Rasulullah no kotoran-kotoran ni binatang. Sai na goyak na roha ni halak kafir Quraisy. Jangankan ma sholat berjamaah, sholat na wajib i pe ihalang-halangi do para sahabat. Makana sholat berjamaah turun aduana syariatna di kota Madinah, dung di Madinah do Rasulullah. Mula-mula ro syariat on idokkon Allah, Muhammad, disyariatkon ma di hamu sholat berjamaah. Isaba sampe Rasulullah ma tu para sahabat, o sahabatku, ise na sumbayang berjamaah tu masojid, maka 27 darajat, 27 ma nangkinan i kali lipat ma sokali ia sumbayang berjamaah di masojid, maka na tu masojid akkon 27 kali ma ia sumbayang baru sarupo. Pala hadir ma da sada tobang-tobang na margoar Ummil Maktum. Sada tobang-tobang, iangkat ia tangan nia. Ya Rasulullah, ana ad-Dharir, au ma tobang ya Rasulullah. Mambege nangkinan i jamitami, au na sangat porlu rohangku sugari, ulang be tinggal solat berjamaahku rap ho ya Rasulullah. Tai bia ma i, nadong na manogu au tu masojid on, au ma tobang, bia do ma adong do keringanan di au ya Rasulullah, molo sumbayang di bagas au, tai leng dapot au 27 derajat. Partama ijawab Rasulullah ma, anggo dung songon i da ya Ummil Maktum la ba'sa bih, na pala bia be. Pala dung songon i got kehe ma Ummil Maktum, ro Jibril, he Muhammad, sapai jolo Ummil Maktum an, ibege ia de molo ajan si Bilal tu bagas nia lian. Molo ibege ia, wajib tu masojid, kon ma tu masojid ia so dapot ia 27 derajat i. Maka ipanggil Rasulullah ma, e Ummil Maktum ompung, asa ma tong ompung. Aha de ya Rasulullah, atasma'un nida, ibege ho de molo ajan si Bilal tu bagas ma. Ubege jawat dotek, misal saritana tong olo. Bege ho de ompung kapal i, ubege jawat dotek. Padahal nang idok kapal lah. Ia ma tong baya tobang-tobang on ate da. Kadang-kadang madung alu karna parnibegean pe ma icabut Allah. Mbe, ni ambeng di duan. Ade pa ompungku ni macam mana. Au jamaahku inang, adong rohku jamaah Jikirillan di. Bahwasana di marayang puaso i got ro ma da bantuan. Sian Baznas rohku, lupa au sanga, pokokna got ro bantuan. Pangido ma tanda tangan, tanda tangan sasudena. Pala got pangidoan ma tanda tangan tu tobang-tobang i. Pala adong ma hurang-hurang ayo karna parnibegean. Ompung, ompung, tanda tangani jo on di sada dongan on. Sanga pe ni adong sada tong si pangurusna. Tanda tangani jo on do nia. Pala ro ma bayo anak boru on, ompung-ompungan. Anak kini dia na got tengge toni nia ma. Got tengge na tong. Tengge jo on do ni tobang-tobang. Ro ia, lato si. Anak kini dia na got tengge toni nia ma. Oh, Tuhanku na. Asu mana rata aku Tuhan ni bapak bege. Siap teken got tengge, memang mardonok martote. Teken tengge. Ayo, tong. Ije sadar, wala ije na got tengge. Hacit mana na got tobang-tobang on ate da. Adong, mana dua ma. Tong ibege de ompung Ummil Maktum, arwana molo ajan si Bilal, ubege. Maka molo ibege ho do ajan i tu bagas man, ho pe so dapot ho 27 darajat i, angkon ro do tu masojid on. Songon i do. Olo ya, olo, songon i do, songon i do, songon i do, Rasulullah ni Ummil Maktum. Olo ya Ummil Maktum. Maka anggo songon i, aha ma dokkon Ummil Maktum, sami'na wa ata'na. Ubege ma i do, uamalkon, uamalkon. Pala di sada maso inang ro ma da udan mandahoyu di kota Madinah. Gogo marsitutu. Pala tiba-tiba ibege ia ajan si Bilal di masojid an. Hayya 'alas shalah. Udan marsitutu ro, ronggur pe turu tar marsitutu, martangkuju do ma saro saritana. Ya Allah, ni si Ummil Maktum tu tobang-tobangan. Ma ajan baya si Bilal, tokkin nai got sumbayang ma baya. Tai udan noman do mandahoyu, kemudian ma martangkuju, au na hurang parnidaan, bia do ma au ya Allah. Tai songon i pe na mal, na dong surut ate-ate nia got inda solat berjamaah. Ibolu sia songon i nang di udan na sangat gogo. Kaluar ia sian bagas i, o Tuhanku, tolong da ya Allah, ulang tokkin nai madabu au unggal, salamatkon au so dohot au solat berjamaah dohot Rasulullah. Pala sian bagas nia pas dope kira-kira 3 meter, ro tangkuju tong kira-kira. Pala mayup ma da saro-saro i tana i ma tunggar-tunggar. Mayup ma di jolo tup, ia na hurang parnidaan, tartundal ma inang tup, injulung ma inang boto tungkap ma tu jolo. Maka dung tungkap ijama ia abit nia, malepek sasudena ma marpasir-pasir. O Tuhanku, na mungkin be da au solat berjamaah ma marpasir pakeanku dohot nangkinan do malepek dohot bustaki baya pakeanku. Hutukar ma jolo tu bagasan mulak. Itukar ia pakean ni on nangkinan i so kehe bisa solat berjamaah dohot Rasulullah. Dung sakali ditukar ia, o Tuhanku, tolong ma jolo, salamatkon au ya Allah, ulang jolo tartunda au. Nangkin baya dison ma au na tartunda i, tartujai au anggo soni. Nda roa nia na got pasilion, rupana na patoptopkon dope tu batang tuk tartundal gajah. Mulai muse nangkinan i marpasir marbustak pakean nia, ijama ia baya songon on, malepek ma marbustak ma marpasir. Bia do ma au Tuhanku na got solat berjamaah, na mungkin bede huganti ma jolo muse. Papiga kali do baganti ia? Padua kali ia. Pala dung salose, o Tuhanku, salamatkon au Tuhanku, ulang ma jolo baya manabu au so dohot au solat berjamaah. Ulai muse ison do ma au Tuhanku, na roa nia muse na pasilion, ulai muse na patoptopkon do tu batang i. Ulai got madabu, pas got madabu adong ma da manolongna, tup, itolong bayo on. Pala homang ma Ummil Maktum, ise de ho? Di tonga-tonga ni udan on, di tonga-tonga ni ronggur na sangat godang on, adong dope halak manolong au, songon ise de ho? Sip bayo on. He, ise na so malolo mangkuling? Aha bayo on na manolong Ummil Maktum on na mangkaluku, sip ko Ummil Maktum. So iboto au nangkin jolma au. He? Inda jolma olo. Tong ise do? Janjan. Sara-sara. Janjan. Inda janjan au. So iboto Ummil Maktum ulang bahat kecekmu. Keta tu sadunia. Ise lakni ho? Au do so iboto ho Ummil Maktum adalah na manolong ho ndang i jolma. Tong ise do? Setan laknatullah. Setan, olo. Adong bo songon i tolongonmu au nongan, sugari unjobkon bo au so ulang jadi au ke solat berjamaah, sanga pe godang on do ate-atekon so ulang ke au solat berjamaah, asi tolong ko au. He Ummil Maktum, ulang na bantu kecekmu. So iboto ho Ummil Maktum, pas madabu ho pertama kali nangkinan i, madabu tartundal ko, mau hubege do on markuling malaikat, mangecet-ecet malaikat, bahwasana apabila madabu ho Ummil Maktum, ketika madabu ho nangkinan i pertama, mau bege mangecet-ecet malaikat, he malaikat ni Allah Ta'ala, ishadu, saksihon hamu bondu hamboku si Ummil Maktum, dohot borkat ni godangna pahalo na got ke solat berjamaah, madabu ia tartundal, maka baen godangna pahalo na got solat berjamaah tu masojid i, mau ampuni da dosa nia yang telah lewat dan yang akan datang. Mau ampuni dosa ni si Ummil Maktum, borkat na got ke solat berjamaah. Kemudian ditukar ko na padua kali, na got patukar ko baju Ummil Maktum, kaluar ko na padua kalina, unjom muse, mangkuling Allah tu para malaikat. He malaikat, ya ayyuhal malaikati, he malaikatku, ishadu, kembali muse saksihon hamu. Hamu ma saksina, borkat ni gigih ni si Ummil Maktum na got ke solat berjamaah i, marbalik muse. Ditukar ia baju nia muse padua kalina. Mau ampuni dosa ni keluarga nia, uampuni dosa ni kedua orang tua nia, istiri nia, anak nia, alak bayok nia, ompung suhut nia, kemudian sude. Gara-gara ni si Ummil Maktum. Iya, alak bayok na tambai. So tabu na mangecet i. Iya, iya dong alak bayok di Moka. Adong. Jadi, maka diampunan ma dosa ni keluarga nia. Pala sugari Ummil Maktum, so iboto ho, madabu ho patolu kalina on ma na hutolong on. Sugari tombom unjop ko muse patolu kalina Ummil Maktum, mau bege dokkon Allah tu para malaikat. Molo madabu dope si Ummil Maktum na patolu kalina na got ke solat berjamaah tu masojid an. Jika madabu, jika maunjom ia naron, huampuni ma sude dosa ni jolma on sadunia on. Borkat ni sitobang-tobang nangkinan i. Anggo madabu ho Ummil Maktum ke patolu kalina, unjop ho, diampuni Allah dosa ni jolma sadunia on. Ise dope donganku tokkinnai na roa. On pe cubo huida madabu, keta ni tatta ia si Ummil Maktum lalu tu masojid an, na jadi madabu. Akhirna hita pe na jadi diampunan dosanta. Le, cuma ni mas, sobar ko. Sobar ngono. Maradua ma songon nami sasudena. Antong tarsongon i ma da hebatna inang, tarsongon i ma da hebatna na solat berjamaah tu masojid. Anggo adong dope dalilna ummuliaan sumbayang hita alak lae on di bagas, mau sumbayang di bagas hita. Tai salagi Rasulullah inang, ia ma sada pemimpin dunia. Maka tu masojid, tu masojid nang di jungada yang bona harani na paparangan dan sebagainya. Makana yang kedua, soal warna sunnah ni Rasulullah na got contohonta dalam kehidupan sehari-hari, maka adalah salat berjamaah, salat berjamaah. On ma ia da untuk tarmasuk na marpondok i inang. Untuk na marpondok i da salat berjamaah toto. Anggo leng di huta Muiwat ko inang, jangankan ma salat berjamaah, rokku salat lima waktu pe ra margincip i da. Tai tong parumaen do, arwah anakmu. Ombo, ndo pa pungut ke mangguris nia. Ia pe pamben sumbayang. Anggo marpondok, anggo au nang gerna guru pondok au, nang maksudna ko tu jikiri inda. Au tong maualami nang tabona na marpondok i boti do da. Sonang na uida tobang-tobang na marpondok i. Inang, anggo au amak syaratku dia. Anggo dung lopas do tanggunganta sudena manjago amal ibadah sanga pe di sisa-sisa hidupmu inang. Kenapa marpondok? Kenapa marpondok? Aso, man kharaja fi thalabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Ise na kaluar sian bagasna, kehe tu manuntut ilmu, marpondok saro-saritana, fahuwa fi sabilillah, halak nai adalah di jalan ni Allah nai. Hatta yarji'a, sampe kembali ia. Harana ngolu on leng na mate, i ma na dokkon da pondok i taman-taman sorga. Isi, aha goarna, tarjamin ma solat berjamaah niba. Jangankan ma jolo na wajib, na sunat pe insya Allah dipareso guru i. Aha dope labo na marpondok i selain amal ibadah? Ma sehat. Aso sehat, tetok pondok, ma jungalo torang 2 kali 2 meter do. 2 kali 2 meter do. Sonnari molo got mardahan, osor. Molo got porlu basahen maridi, ke maridi, osor, tangkup. Porlu nangkinan i minum, osor. 2 kali 2 kual, tenggo i bagas man. Mardalan tusi, mardalan tuson. Anggo na maosor-osor ma ia. 2 kali 2 i. Porlu nangkinan i di ho inang, aha dope soban, osor. Jomput. Porlu ulos, masompat ko modom, losok roamu mosor, pati mambuat-mambuatna. Mamomo sude karejo. Tetong 2 kali 2 do pondok. I berarti aha ma na dapotmu ompu i na marpondok i di samping salat berjamaah? Macam-macam. Aduh, nomor 3 masih cepat kita. Apa berapa jam nai, Mak? Nomor 3, aha dope so sunnah ni Rasulullah na so jungada tinggalkon ia dalam kehidupan? Setelah salat tahajud, salat berjamaah, nomor 3-na mambaca Qur'an. Andigan ma ompung amang inang terakhir dijamao Al-Qur'an? Alhamdulillah. Anggo na potangen, au guru manyogot i. Tai adong do di antara hita on, andigan de dijamao, dijamao ma ia, sibaca jolo. Andigan de dijamao terakhir Al-Qur'an i? Aroku guru, ngona sala au 2 taon na solu. 2 taon na solu. Aro tua, andigan de terakhir dijamao. Sapa jo tong borunta anakta so di bagasan i do da. Andigan de dijamao inang terakhir Al-Qur'an i, puaso na solpu aya. Padahal on ma peta. On ma Al-Qur'an on ma petunjuk. Ijanjion Rasulullah. Lan tadillu abada idza tamassa, apabila berpegang teguh ho tu na dua i, lan tadillu abada, Al-Qur'an dan hadis. Nanggi dong na hutinggalkon tu hamu harto warisan ni Rasulullah. Na dong na hutinggalkon tu ho, aha ma, taraktu fikum amrain, hutinggalkon di hamu dua hal. On ma mukjizat ni Rasulullah santak sadari on bisa hita saksihon. Mukjizat ni Rasulullah, aha ma i, mambola bulan nai taida be. Mukjizat ni Rasulullah Isra wal Mi'raj nai taida. Mukjizat ni Rasulullah bisa kaluar aek sian tangan ni on. Sian tangan ni Rasulullah bisa kaluar aek, minum para sahabat bisa. Nai taida be. Tai satu-satunya aha do goarna mukjizat na ilehen ni Allah tu Rasulullah, na itarasoi dot italigin saonnari adalah Al-Qur'an on do ma inang. Makana nomor 2-na, ulang tinggalkon Al-Qur'an. Molo itinggalkon ko Al-Qur'an, Al-Qur'an akan meninggalkan. Jadi amang inang, amalan ni Rasulullah Termasuk ma i adalah setiop ari mambaca Al-Qur'an. Andigan da terakhir dibaca Al-Qur'an i? Anggo sagari paling jegeg sugari, anggo parzikirillah na hadir manyogot i, hami da boi nang setiop manyogot pe si mambaca Qur'an ma i. Hupimpin ma. Hubaca halaman piga ma kajinta. Sampe nasa huboto sanga piga kali do ihatam hami Al-Qur'an on. Habis sumbayang do da. Habis sumbayang subuh do ikaji on. Saain ma saari goarna, saain ma sakali subuh. Habis sumbayang subuh marsila-sila mandoa, baru adong ma i mangaji ma i. Nangko siparinta pe marsibuat Al-Qur'anna ma i. Maka hubaca ma, Bismillahirrahmanirrahim. Baru ikut kali, Bismillahirrahmanirrahim. Songon i ma sampe saain. Makana isi harani betapa betengna, betapa porluna mambaca Al-Qur'an i. Salah satu sunnah ni Rasulullah na so jungada itinggalkon nia adalah ima mambaca Qur'an. Makana hita pe amang inang habis sumbayang subuh, na poida ho tataring i, na poida ho gambar ni hepeng sanga songon dia, na podo ida ho dunia on inang, na poiligit ho parusaoan man, na poiligit ho nangkinan i kantor man, sanga pe saba mat kobun man, tai pajolo-jolo sugari tu Al-Qur'an on ma taon sebelum mangaligit sanga aha di dunia on. Salagi dunia on na rambo on dope na idatta, inggo mata niba ma pajolo, Bismillahirrahmanirrahim. Pajolo-jolo ma taon mangaligit Al-Qur'an setiap hari sebelum mangaligit sanga aha di ginjang tano di Tuhan. Insya Allah borkat ma i hangoluan. Makana amang inang, di dalam sehari semalam na paling jeges mambaca Qur'an, idokkon Imam Syekh Nawawi Al-Banten di bagasan ni kitab Nashoihul Ibad, opat ma tempatna. Pertama, na paling jeges mambaca Qur'an adalah ima habis sumbayang subuh. Nangku sigokgok. Pinomat, mambaca pinomat, bope na dua ayat, tolu ayat, opat ayat. Sugari ngo bisa khatam ma Al-Qur'an on tong da. Ulang do Yasin, Yasin tu Yasin, ari-ari Yasin tu Yasin, cado. Alana do hak ni Al-Qur'an on do dibaca. Antong ngo songon i amang inang, dikhatam do Al-Qur'an on, ditamatkan do Al-Qur'an on. Sugari paling tidak dua kali sataon. Adong do tobang-tobang na zikrillah, adong dope na tolu kali, adong dope na opat kali. Tentong nang dok sanga aha lilian disi kecuali mambaca Qur'an. Habis na i sumbayang duha, mulai mambaca Qur'an. On ma tabona inang, makana targetkon do dua kali sataon hatam Al-Qur'an. Sada kali sada-sada iba, sakali nai muse ketika martadarus. Ise na hatam dua kali sataon Al-Qur'an on, maka dicatat mangolu nia salama sataon on na mangabdi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Icatat ma, icatat malaikat Raqib Atid ma hamba-hamba na beriman dohot tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na paling jeges baca Qur'an pertama habis subuh. Yang kedua habis maghrib. On ma na paling jeges mambacana. Makana ulang jolo morot ho sian parsujutanmi sebelum dibaca ho habis maghrib, amang inang, pinomat tolu ayat Al-Qur'an. Sangat barokah disi. Nomor opatna, andigan dope na paling jeges, ima di sepertiga malam habis sumbayang tahajud. Nomor opatna, andigan dope na paling jeges baca Qur'an, waktu sumbayang. Waktu solat iba. Tai anggo iba imam, apabila idza amma ahadukum nas falyukhaffif. Apabila kamu menjadi imam bagi manusia, maka ringankanlah, Rasulullah. Bope dapot ko ayat gitcat-gitcat, ulang main gitcat-gitcat. Aso adong disi na tobang-tobang, adong disi na dakdanak, adong disi na got gajian dan sebagainya. Na tingkos tadi parsumbayang iba karena harani tobang-tobang, na tahan be. Tetok ari warna berdiri tegak lurus rukun solat, Allahu Akbar, songon on. Anggo tobang-tobang tai, Allahu Akbar, na ninna do ma. Andi. Dia tahan di be. Si tobrekes ne nanggi na aha be na asaya be. Maka bacalah Al-Qur'an. Ulang ko inang amang aduanna laleon mambaca Al-Qur'an. Bot marcarito do au sugari tentang na mambaca Qur'an, tai waktu 10 menit nai do ma. Na piga nai, tolu dope tarcarito kita. Ucarito di luar. Ucarito ma songon i tena. Bope tolu na disiru kita mata kita. Adong ma inang da sada halak na kayo rayo. Pala kayo rayo dope. Kaya raya. Maka halai tong na halak na kayo rayo on, jarang kali ilaro na lepel lala halai beda molo mangaji songon kito on. Marbau manondo jamaah na lain. Songon na su lepel, mangarti na lepel. Na, nda, ari nda tingkatnya ison lale ya. Yo, ara tonokon si odang do ikai, iya, di warna. Olo nda kalas dia be. Tor tu tor do marsitatapan, rura tu rura do marsitopotan. Nda makana anak kita mangaji. Tong bia ma. Hana tong hita halak na kayo do hita. Hita undang ustad pribadinta. Nanggi motor pribadi na dok sonari. Ustad pribadi pe dong. Au waktu kuliah di Bukittinggi termasuk do ustad pribadi ni halak au. Olo, setiap malam Jumat adong ma i tobang-tobang ma ya. Maninggal memang lapang bagasan kubur. Adong ma i tobang-tobang ma adong umur 70 taon. Sahinggo icarter ia ma au setiap malam Jumat nanggi botia sarabi da. Yang penting hum juguk nai pe hum selama sajo pe pahala ni aran keluargana. Ima, setiap Jumat i sajo do ibahas, na ro i sajo do kaji baru. I sajo do itu kaji i. Itu tobang-tobang. Jadi, ita undang ma ustad pribadinta. Dokter pribadi pe adong do toh. Maka iparo ma ustad i hale jamaahna hale sabagas na di bagas. Pala di sada maso da inang da dung olo tong ma habis pangajian. Tarsongon do, habis umpamana mangaji, hale sakeluarga tong, suami istri, anak nia dua. Maka habis mangaji, mangan bersama do. Dung mangan bersama, pas waktu mangan i da di sada maso, ro ma gupar-gupar tu bagas na kayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum, baginda, ise do? Oh, ade. Lagi mangan do, do botogon patarutangki. Oh, patarutang, olo. Masuk, masuk. Masuk ma bajo i, ibuat i, ilen ia ma, ndo utangki da, 5 juta sada saritana. Pak, dilen bayo on. Tong lunas da, olo. Tiba-tiba bayo on, leng ibaen ia ma da ndo i topi aha on do, i topi meja on. Paturus ko i tong na mangan. Jadi bia tong na kayo rayo 5 juta na tar songon 1000 rupiah do lale. Baen ia songon isi plastik na lomlom sambil mangan mangecet-ecet. Dung habis mangan mangecet ro ustad on. Au dung ake ma dauda nia. Bo, barangkap lai ustad, olo, jadi, jadi. Maka ia pataru ale ma torus tu pintuan. Hita pe pala ro tamunta disunatkon do i torus tu pintuan dipataru. Dipataru ulang jo jugukkon songon i surnat disi. Kehe ho tu pintuan jolo ipataru, tanda na lomo roa. Nah, jadi madung. Kemudian muse nang dung kehe ma ustad i, olo. Dung lalu tu pintuan da ustad i, tibo-tibo. Alu, sebelum kehe au do tu kamar mandi, dia di kamar mandi. Oh, i dapuran, di lambung parmanganan nangkinan i. Sada ustad on ma da masuk tu kamar on mulak. Tu dapuran. Sementara hepeng i tibal dope ison. Di meja on. Pala kehe tu kamar mandi. Tibo-tibo tuk. Kehe baru dung salose kamar mandi, mulak ma nangkinan i ustad on. Kehe ia. Pala mulak, dung mulak ustad on, mulak muse nangkinan i ale sekeluarga tu meja makan on, got ma pasimpat kepeng on. Tiba-tiba ligin nai si be. Hah? Ho de pui ni pulak lae tong. Ho de ma pasimpat kepeng te. Ah, inda, au lok macam-macam de nunga le. Inda, ison do kita ubaen. Ah, inda pala, ho Cok, inda dong aya ni anak no. Ho Butet, inda dong aya. Ah, isi dong atki, inda pala mungkin dipangan kuting ia. Pala tiba, inda tong ni oput nia tu pura boru. Ho de mambuat i. Inda, inda dong au i. Te nunga ni si tiba kuiko. Isi ra ustad i pang. Tong ustad i do. Ah, dia ma mungkin nunga ni. Anak boto dang ustad, ustad sonari. Amu ustad sonari amu. Ah, inda pala. Martur pala, ah, guru tadi, inda. Ise ma mambuat i inggo songon i. Maka tabi di hita, ipadatuon ma da. Leng isi rohanya de. Au ni ustad songon i mula panakko do ninna. Inda wala ni, ipadatuon kali. Memang boto, nanggi na iboto ni ale datuon atau pamana. Mago epeng nami, sono, sono. Ise do kira-kira mambuat i. Ida titong bawahna. Oh, madung ya. Ise ma na mambuat nai? Halak na terakhir morot sian dapuran. Ise ma na terakhir? Guru i nangkinan i kan mulak do tong ia. Halak na terakhir, anggo i pasari-sari tu halak na terakhir tu dapuran i. Halak na terakhir sian dapuran i do mambuat on. So i do amung kusuni, oh, bapak, olo. Maka ise na terakhir dapot kade ma kesimpulanna. Nai paboleh tong bayan do tu datuon sangise. Ona pala berapung bebe ma dapot kami sangise. Otok so ima olo mulak. Kele muse padatuon. Sampe tolu na ipadatui lek sarupo aluan uti-utian. Na terakhir sian dapuran. Maka madung 100% lala halai da aluan na guru i mambuatna. Maka nara halai ma aluan na matelepon ustad i be. Telepon kale, oh guru, olat dia ma pangajianta da. Alhamdulillah ma pistar-pistar kain nia tong umpamana. Na i telepon be. Pala mungkin tagi lalai pangajar ni ustad on. Manasang piga gonta-ganti ustad. Nang na cocok. Lek tu ustad panakon na rotnya. Ya, tong ba, ya, man, parboti ta, taposa jolo so dang mardosa ita. Pandokon ni alak, pandokon ni datu i nangkinan lek ustad i pala ita cubo sa tong dang sakali taposa, masiposa kita. Jadi, ya, Bu. Maka, assalamualaikum, waalaikumsalam, guru, ale, sehat de, sehat, alhamdulillah. Salam pada guru sugari, minta tolong leng ro jolo guru i ajari jolo ami boto, malungut kami. Oh, napa le bang, napa le ro, naron ya? Siat pangece ni ustad on, otik na adong biar na lalea, anggo i pada bogari mambuat kepeng i. Sanga na humite dan sebagainya. Olo bang, apa na ite do, telepon mu i, boto malolot na mangaji te muse. Oh, pintu kelas kakap ustad on. Saro-saro tan. Pala ro guru i pendek carito antara magrib ra isya do tong na mangaji. Ro ia tu bagas on, biasa songon na so adong beban. Oh, petok pemain marsitutu do ustad on. Habis mangaji iligit kalai cara pangkuling, pangalaho, panaili ni ustad on, otik na adong na mancuriga. Pala dung habis mangan, got berangkat ma guru on. O guru, sebelum berangkat guru i, adong ma mangan pasampeon nami. Bo aha bang, ninna tong guru on. Sonari ma maaf sagodang-godang na ulang mambaen dosa di hami mambaen cingot-ngot di bagasan i, ponjana tungkol di bagasan nador. Marbalik ma. Ai ma. Jadi antong muse bo aha bang, adong boto kira-kira 3 bulan na solot, huingot ko dope dongan guru hita na terakhir mangaji. Huingot bang. Ingot i guru i dei, huingot waktu mangan kita, terakhir kita mangaji ro halak pataru epeng. Olo huingot, disi do, disi do baen ko, ninna muse baen ko. Disi do baen ko markas na lomlom, markarotes na lomlom kan, olong i, olong i. Bo aha maksudna bang? Ima na botong i dung habis kita mangan, tibo-tibo mulak hami na pataru i tu pintu na pataru toko, tibo-tibo na si epeng i urang i. On mangido maaf sagodang-godang na mardosa hami. Anggo i mangido maaf jolo marsitangkas kita. Ho dei anggi mambuat ita, atau sanga songon dia anggi ni. Ni guru on, sip guru on. On di mangido maaf na tarsinggung ko, inda tarsinggung, na tarsinggung au bang. Memang au do mambuat i. Au do mambuat i guru, ni guru on. Pala i bosa memang betul ma ustad sonari. Au do bang mambuat i. Tai songon i pe bang mangido maaf jo, nanggi boban tu bagasan. Bo bia do. Ligin ma di ginjang lamari muyu i, isi do i adong Al-Qur'an disi, pas sugari jamo Al-Qur'an i, pas si tarjamo epeng on. Berarti ya bang, na sangajo do ubaen i, leng na buaton ni ale, leng na bacaon ni ale do non Al-Qur'an on, tontu tarjamo ale i epeng on. Berarti ya bang, songon on ma na mandokkon di ho, ma 3 bulan inda ijama ho Al-Qur'an on. Ade bangke guna ni artonta sudena, songon i bangke maon ia. Ngangap songon cinggit na urang ojak kali na bagas. Aturan na 2-0 ustad i marbalik manjadi 5-0. Rupana, na sangajo do bang i, sanga biaso tarengot kamu, anggo iengot kamu epeng on, dijamo Al-Qur'an i, leng na jamon ni ale do Al-Qur'an, pasti tarjamo ale epeng i na rohangku. Berarti bang ma 3 taon, ma 3 bulan na ijamo Al-Qur'an i. Mangaku ma jolo bang, ma piga bulan na ijamo Al-Qur'an. Memang i botul ma i tangis bayo on pasari sana. Mulai sian i saro-saritana na sombong be, inda janggap be, dohot ramah tamah, marsidoka dan sebagainya ma halak na kayo-rayo nangkinan. Songon i ma rupana hebatna aluana hidayah i dibaen Allah tusia. Sian buruk sangka, nanggi boban da bangke pengindu di lamari an, dijama hamu di ginjang, ni hatu biasa Al-Qur'an di ginjang lamari de. Jama Al-Qur'an i ma tarjamo epeng i. Ijama ale memang nyato disi. Otik na murah dan sebagainya. Langsung ma taubat nangkinan halak. Nara dua ma sonang nami sasudena. Ia na kayo-rayo wajar na ijama Al-Qur'an 3 bulan. Gok bisnis tu bisnis. Tai hita amang inang sanga songon dia hebat pe ka dalam kehidupan sehari-hari. Pinomat ulang tinggalkon Al-Qur'an. Molo porro hamu torang kuburmu, molo porro hamu torang lapak kuburmu tokkin nai dung mate iba, Al-Qur'an ma nangkinan i manorangina. Baen ma listrikmu di kuburan an, songon dia dei pabahat mambaca Al-Qur'an. Makana adong do salah satu guru sulukta, bia ma i, satiop manyogot mambaca Al-Qur'an do ia tu di kuburnia. Asi dei ibaca ayahanda ni anak ni Al-Qur'an i disi iba kuburan an ayah, ijawab ayah ni, o mang, Sipiring bet na hutabusi paling ma 20 taon taringanan i au. Tar 20 taon ma i damang, adong tempat tidurku. Kubur on do salama-lamana manjadi kuburku tokkinnai, manjadi podomanku. So torang nangkinan i kuburkon. So ulang sada-sada au, so ulang na botul-botul na longo tu lala dia i kubur on, ibaen na hubaca Al-Qur'an. Makana tarmasuk ma i salah satu sunnah ni Rasulullah. Na so jungada tinggal dalam keseharian. Ima mambaca Al-Qur'an. Nomor tolu na hutorangkon be, nomor opatna, udokkon saja masih sebatas kita. Nomor opatna adalah pertama, salat tahajud, salat berjamaah, kemudian membaca Quran, nomor opatna salat duha. Salat aha? Salat duha. Aha do guna ni salat duha? Guna ni salat duha adalah palancar rasoki. Ulang anggap nda dokkon rasoki hepeng sajolah. Naro dokkon rasoki maksudnya hepeng ma. Inda. Kesehatan rasoki atau tidak? Aha do guna ni hepeng gok anggo na so sehat? Aha do guna ni harto gok anggo na so sehat? Aha dope rasoki na mambaen arsak pompar i, rasoki sanga nada? Rasoki. On ditobangmu baya masalah tu masalah pompar, marsirang tu marsirang boru. Ipe na, ipe da arsak ko dibaen. Sude rasoki aha do, asalkan membawa kepada kebaikan, itu adalah rezeki. Tapi kadang-kadang asal ko dokkon rasoki, hepeng ma digoar di pikiran niba. Inda. Kesehatan, molo dung ada hubaca di sada rumah sakit, kesehatan itu adalah rezeki yang tak ternilai harganya. Tarharga kesehatan. Opat. Nomor limana, aha dope sunnah ni Rasulullah i, nomor limana adalah senantiasa Rasulullah manjago wudukna. Botal ulai marwuduk, botal ulai marwuduk, botal ulai marwuduk. Hita pe senantiasa ma sugari marwuduk. On ma sugari sapaan. Ise ma kira-kira na marwuduk dison? Paling rohku kira-kira, paling gok ma sapartolu alak. Au memang marwuduk dua anak kita susah. Tai kompis. Ipe? Memang batalkon wuduk do tong i. Ulang, Pak. Dung ada so ina-ina tu ina-ina da. Bo, mabatal do da wudukmu umak ni sia. Bo pia, hubege te kindo pis. Ah, asok do nia. Asok, gogo, sarupo do i. Mabotal do umak ni sia da wudukmu nia. Bo asi boto, dope, dupis kubege kan asok do na pale. Allahu Akbar. Terakhir, nomor onom na ma, aha dope sunnah ni Rasul senantiasa berwuduk, on pe nunga so masuk kaji tokkinnai, marwuduk pe tong ibana. Te dung lalu tuson ben umpamana nadok tempat wudukta, botal bo pia ibaen. Na penting usaho. Nah, nomor onomna adalah senantiasa do Rasulullah bersedekah. Barsidoka. Na bisa gok otik. Makana adong do i sebagian halak, setiap ari cakona 2000. Ade, ise na pajolo do huida halak na mamutuskon husidokahon nia. Makana bersedekah. Si hartonta i na manjadi situtu hartonta, ma tasoddakta. Apa yang kamu sedekahkan? Pikirkon jolo, masadia bahat ma sidokamu, ima sebenarna balanjomu di akhirat ah. Makana idokkon Imam Ghazali, heran do au paida-ida jolma i, heran do au paida-ida masyarakat i. Bo pia, anggo tupoken hepeng 100.000, hepeng mura ke tupoken 300.000 balanja na otik tu. Tai anggo tu masojitan, 5.000 do tu kotak infak i, ah, mana gok dilala halai. Molo sidoka 5.000 dope gok do malala ia. Au mudah-mudahan tong lapang di bagasan kubur. Tung ada do bayai, ada goarna sananak boru marsidoka tu au. Tetoko ma hikmahna i da. Bia ma, monjap-onjap do ma, monjap-onjap mangalehena tu, ngon magokon na ra ku bagasan. Monjap pala uligin, petol 5.000 do, bayai na ra ku bagasan. Monjap-onjap ia tong. Biasa kan anggo na bahat tar monjap-monjap tong, ngon magokon na ro. Pala ibuka 5.000, alhamdulillah. Aduh, jadi inang iben na heran au, anggo tu pasaran anggo lima, aduh, warna, 300.000, otik. Tai anggo tu masojitan, dibuka kotak infak i na ro songon adong, paling ma si 2.000 sajo paling bahat. Ipe, si 2.000 na mala cuca jo ma. Makana anggo na ra gari si 2000 on mali tondi, mong mali tondi do ale da. Mong mangupet do ale da. Asi mangupet, diparajagal gorengan hami, isi 2000 on do. Diparajagal nangkinan i pocalan, hai sajo. Kemudian diligin di kotak infak, hai sajo. Isi 2000 i. Anggo si 100.000 i bayak lipet i dompet. Anggo si 50.000 i baenna, adong de idamu si 100.000 malacut. Jarang de. Jarang banget. Aso, ale tong langka raja do le na tertentu do langka. Olo. Tai anggo si 2000 on baya, le, so markoba matang. Ima. Na terakhir do ma. Aha dope sunnah ni Rasulullah na terakhir? Na terakhir adalah senantiasa Rasulullah membaca istighfar. Ana astaghfiru wa atubu ilallahi fi kulli yaumin wa lailatin mi'a marrah. Au senantiasa istighfar dan taubat tu Allah Ta'ala ni Rasulullah inda hurang sian 100 kali. Makana hita pe nang ulang sugari hurang istighfarta sian 100 kali. Daripada marangan-angan inang di ginjang kareta i, kenan mambaca istighfar, astaghfirullahaladzim. Daripada ribut sebelum ro guru i songon on nangkinan i na markitab i. Daripada ribut kenan mambaca istighfar ko inang di jugukanmi. Sebelum ro baya guru i maristighfar au, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Ialo alak ko mangecet. Jadi tu umat ni sia nangkin, baru te bengon na masa bengon. Astaghfirullah, astaghfirullah. Inda tong. Te bege do. Astaghfirullah. Inda raya inda. Inda tong situtu do da. Te bege. Astaghfirullah. Ni mutu sia. Mata ada mangecet. Atau istighfar 100 kali dalam keseharianta, sehari semalam ulang lupa hita on sudena. On ma inang na dapot hupasampe, molo na lolo tulala hamu amang inang na mambaca on, malo bisa 5 menit, au parjolo minta ampun tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dohot mangido izin, mangido maaf, antapi adong na hata na marambirangan nangkinan i na tarpasampe, maaf do amang inang. Izin do amang inang. Tarima kasih.